wadidaw wadidaw, lihat guys, di depan kakak ada banyak sekali mobil dump truck ya guys. Wow, dari yang besar sampai yang kecil guys. Wadidaw, lihat ada eskavator juga ya guys. Wow, wow, mobil truknya muat apa ya guys? Wow, rupanya ini mobil truknya muat mainan ya guys. Wadidaw, lihat banyak sekali ya guys mainannya. Wow, warna-warni guys, ada yang kecil, ada yang besar juga guys. Widih, mantul ya, mantap betul guys.